Awe nos ta para akinan dilanti di e oficina di LAR, Bezwaar Adviescommissie, pa duna un update un rato di full e proceso pa loke ta trata e procedura di LAR cu nos ta encamina. Ayera mi ta kere tur hende por a tuma nota di un reaccion hopi emocional di parti di Minister Gerlien Croes riba e asunto cu e no kier brinda transparencia riba e biahe di trabou cu el a haci den un jet priva. Y un di e reaccionnan cu el a duna ayera ta cu nos ta trata di mete den su bida priva, nos kier sa kico el a haci cu su propio placa, y esey no ta e caso. Y mi ta kere, mi kier cuminsa awe na recorda tur hende cu Minister Gerlien Croes a bay pa un biahe di trabou. Anto kinan boso tur por wak e decision di Conseho di Minister cu ta bisa cu Minister Gerlien Croes ta bay Corsou, kinan bo ta wak cu ta Corsou el a bay. Anto bo ta wak e doel van de reis, deelname aan de Curaçao International Sports Week Summit 2025 en de opening van de Special Olympics Kingdom Games 2025. Ke men e propio desishon aki di Konseho di Minister ku nan a pone na disposishon di Parlamento di Aruba ta konfirmá ku Minister Gerlien Croes no a biaha pa un motibo priva, pero el a biaha pa trabou. Un biaha di trabou kaminda fondonan públiko a wòrdu mal usá den e kaso aki, pasobra e a eskohé pa no biaha komersial, pero den un jet privá. Nos tin diesinku petishon pa un vragenuur hasi i nos tin sinku petishon pa un reunion públiko. Pero te dia djawe Minister Gerlien Croes no ke brinda transparensia i no kier duna kontesta. P'e motibu ei nos a entamá un asina yamá lobverzoek. Nos a hasi un petishon segun lei ku ta obligá e minister pa brinda transparensia. Dies di yüli, dies di yüli di e aña aki, Lar a informá nos ku nan konseho a wòrdu duná na e minister. Dus esei ta dies di yüli. Diestres di yüli nos a manda un karta pa Minister Gerlien Croes, kinan bo sta wak, diestres di yüli, den kual nos a puntra Minister Gerlien Croes ya ku bo a haña e konseho di lar, un kaso ku nos mes a representá nos mes. Minister Gerlien Croes no a bin aki, el a kis pa laga un abogado, el a paga un abogado pa bin defendé akinan. Dies di yüli e konseho a wòrdu duná na su persona, diestres di yüli nos a manda puntr'é pa duna nos e konseho aki. E no a hasi esei tampoko. Segun lei, segun lei, esnan ku entregá un petishon aki na lar despues ku e termijn vense, dus artíkulo 20 di e lei di lar ta splika esaki, ora e termijn a vense, seis siman e minister tin pa tuma un desishon. Anos ku ta esnan ku a din en e bezwaarschrift tin derecho di haña un kopia dje konseho. Te dia djawe nos no a haña esei.